Rov qab los tsev lawm na. Qab nyob zoo rau sawv daws rau puag pem zos no. Hnub no ces peb kuj los poj npav yom, los poj npav, los pov npav, los xab phas. Nws ces ruam ruam twb tsis paub tias xab phas yog dab tsi thiab na. Tab sis lawv kuj tias kom los poj npav xab phas no ces los tsev na. Kuv tus niam tsev thiab kuv ob tug tub twb mus luaj teb puag pem tshav nyuj Phu Koob lawm. Los txog ces twb tsis pom poj niam lawm. Phab teb no ces yog phab niag uas tus niam tsev cov me nyuam los tuaj muab luaj luaj, tuaj muab luaj tag. Twb zoo hlawv, twb zoo hlawv. Luaj ib nyuag nrab xwb, tseg tshuav ib nyuag nrab sab tod xwb. Kav liam sab tod nyuj ntxhab ntxhab nyuj tshua mus ces xij peem khwv dhau. Tsis pom nyuj tsis pom twm li, kuv coj sawv daws tuaj saib nyuj saib twm na. Tsis pom ces ntshe nce saum roob tag, nyob saum roob. Kuv coj sawv daws pais puag saum roob. Muab ntsia li lawv tej pas ntses peb mus ua ces kuv tej no ces yeej zoo ua pas ntses kawg li. Yeej zoo ua pas ntses kawg li tab sis mas yuav muab ua pas ntses tsam hnub me nyuam yaus tsis muaj chaw ua liaj thiab. Ces thiaj pheej tseem tseg nws nyob nws li no. Ces tau lawm hnub me nyuam yaus coob tuaj ces mov tsis txaus noj thiab ces ho yuav ua liaj thiab no. Thiaj thaj niam muab phov ua pas ntses li. Tej no mas zoo teev pas ntses kawg li tab sis ntshe peb teb chaws no niag no no no, no no ces ntshe ntses loj tsis tshua zoo na. Lub hav no los zoo teev pas ntses tas zog li. Lub kwj ha liaj no zoo teev pas ntses kawg li. Zoo teev ib lub ib lub ib lub no tid tab sis mas ntshe dej txias txias ne loj tsis tau, ntses tsis loj. Thaum ub zeg no ces yog lawv muab ua pas ntses na, zeg no, zeg no ces muab pas ntses tab sis thaum kuv yuav tau lub no ces kuv muab ua liaj thiab. Kuv ua liaj tib xyoos yog kuv tso plhuav tseg. Nws nyam nyam na yom, nyam nyam thiab. Ua tib xyoos ces mov ho tseem me nyuam tseem me thiab, tseem txaus noj thiab ces ua tib xyoos ces tso plhuav tseg. Lwm hnub ntshe kuv tuaj nyob pem no na, yuav tuaj ua tsev pem no, tuaj nyob pem no. Koj tsis tuaj nyob pem no ntshe lwm hnub laus ces tsis xav nyob nram zos yom. Ces tuaj pas ntses pem no, yug nyuj pem no, nyob pem no, xab npais di tshaj rau yus. Kuv coj peb pais saib nyuj puag saum roob no cov phooj ywg na. Tuaj txog puag saum roob no, nyuj twm nyob puag tid, yuav cuab los mus pub puag nram liaj los xyov pub pem no thiab. Mus nyuaj nej ces tsis muaj taw pos nej li ces xyov. Yog npaj lem cab los los ho tshuav yog pem roob thiab. Yog nej tso pem roob los tsam pliag ces ho pawv tag li xyoo tas los thiab. Tib co, cov muaj cov me es ris ruag ntshai tas li. Cov niag no na, Kuv tuaj tsis pom thaum kuv cuab mam dhia tau los. Tig tuag tig tuag kuv ntshai tag li. Kuv tseem yees los puag tim cov niag nyuj. Cov no tsis dhia tig tuag. Nim los ti nkaus puag tim peb lub tshav no na. Me ho thaij yuav li. Plaub nyuag tug xwb. Ib niag hmoob thiab peb niag me nyuam. Pais ua si tau ntev tsawv no los txog pub niam me nyuam mas teb luaj tag nplawm quav nrog rhuv rhuv cia xwb. Yuag yuag nej os. Tsis rog li na, tib pab yuag yuag xwb. Coj los pub pem hav ntoo, coj pub pem hav ntoo. Nej tsis rog li, zaub tag nej caij no ces tsis muaj zaub li ces pab yuag yuag xwb. Lam nyob tsuas tseem muaj txoj sia xwb. Zaub los mam rov qab rog dua. Plaub niag nyuam me na. Xyoo no xya lawm tib co xyuas. Tus maum liab no xya lawm tus nyuam liab liab li no. Tib co yuag yuag xwb hnub no. Tus maum no mas nws nyob pem roob mas zoo nkauj tshaj plaws cov li tus no na. Cov yuag yuag nws mas nws tib leeg rog li rog. Los nyob no tsis muaj zaub ces twb paub yuag thiab. Cov me nyuam nyuj no kuv tsis tau cim li. Yuav tau muab cim. Thaum nyob no mas yus paub, thaum qhov no nyias pais nyob nram liaj yus tsis paub. Tau paub tau muab cim kom tag. Tus maum no yug me nyuam loj sai tiag tiag, maum no. Pab no ces lwm xyoo kiag xwb ces luaj nkaus cov maum no tag li. Pab me nyuam xyuas me. Sib nkaug. Tib co yuag yuag no. Yog cov nyuj nyob nram nram no pom khab xwb. Nraub qaum ces nav qas tag. Tsis xav noj ntsev thiab. Laib peb niag me nyuam no thiab. Niag no ces coj pem ub los ne, niag no. Thaum los pem los ces luaj nkaus li uas peb niag tom no. Coj los txog ces nyob nyob ces niag uas, niag no mam li xya na. Niag no xya tag ces niag maum liab liab tom no mam xya. Niag maum liab liab no xya tag ces niag pem no mam xya. Thiaj li peb niag me nyuam me me no. Cov me nyuam xyuas me me quav no ces tseg ua niam no yom. Tseg ua niam kom maum nyuj coob me ntsis. Thiaj li ua vam. Chỉ trông nó, nó trông nó thôi. Nó trời, nó trông nó. Tshuav ob tug peb tug xyuas nyob pem roob, lwm xyoo ces kab tias ib tug ob tug xya. Cov xyuas uas tshov tag xyoo no tshov lawm, lwm xyoo mam xya. Teeb tshaj plaws li. Ib xyoos ntuj zeeg xya ib tug. Teeb tiag tiag. Ua teb mas ua ntau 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 ntau, yeej muab noj tag. No, zaub ces muaj li no. Muaj zaub li lam kawg. Tus tom no lam kawg thiab. Coj peb sawv daws peb mus saib twm, cas twm tsis los na. Cov twm no tsis nqhis ntsev li na. Hnub no ntxhoo ntxhoo nkaus yuav los nag, twm tsis nqhis ntsev li. Twm. Tsis quav ntsej li, tus no mas yog kawg kiag li. Tus no tus nqaij nyuag phem zog tus no. Ob hnub no mas yog kawg li. Tus mab xa pov pem roob. Tus nrog cov nyuj pem nyob thiaj li os, cov nyuj pem thiaj tu luag. Tus no tus me me quav thaum wb yuav luaj tus npua tus no. Tam sim no loj tas zog li. Tus no ces loj nkaus tus maum npua. Tus no kuv twb muab txhom chaw, txhom tsis laib. Nyob li no tiag, tias koj txhom tsis laib. Lub chaw thaum loj no ces thiaj kov yeej. Loj koj chaw ces kov tsis yeej li. Tus tom no ces yog tus zoo nkauj na tus. Tus no mas zoo nkauj kawg, kub me me, kub tsis loj. Tus no ntshe loj yeej tus tom no, zaub los kiag ces ntshe tus no yuav swb tus no li los. Tus no tus tod laus zog thiab nws haj xoo laus thiab nws siab zog ua li nws kuj tseem loj zog tus no tab sis nqaij ntshe caus, muab nqaij luas kom tag coj los luj ces ntshe caus. Tab tus no mas nws qig taub, tes taw me qig taub sis nqaij zoo. Nqaij zoo tiag mas tus dawb dawb muag muag ib, zoo nqaij tshaj plaws li. Koj thaum nyuam qhuav yuav luaj tus npua na. Cov twm Vias Cas no kub me me kub tsis loj, tsis nqhis ntsev li na. Tus no mas yuav tawg loj tsawv tus no, yuav zoo nkauj tsawv. Thaum yuav ntes mas tus no tus qus tshaj plaws li, tab sis tsis ntes no ces tus no tus seeb tshaj plaws. Thaum yuav los no ces tus phem phem nkauj phem phem nraug no tus seej tshaj. Tab niam no ces zoo li tus no kov tsis laib li. Zoo caij zoo nyoog thiaj kov tau. Yuag. Ob hnub no ces zaub ces daj rhuv no xwb. Lam no noj ces daj daj no, kawm cov ntsuab ntsuab hauv qab na. Tab tom rov qab hlav cov ntsuab qab ces kawm cov ntsuab ntsuab no laib cov daj daj nrog. Nws nyob rau lub, lub no yog lub 2 hlis, nyob rau lub 2 hlis, 3 hlis, 4 hlis, 5 hlis kiag ces zaub kam las hlav, 6 hlis kiag ces zoo noj kiag. 6 hlis ces zoo noj ces xya yim hli thiab ces yog noj tsis tag. 9 hli, 10 hli, 11 hli, lub 12 hlis tseem noj tsis tau tag thiab. 12 hlis kiag ces noj tsis tau tag, lub 1 hlis kiag ces pib daj pib tag, 1 hlis, 1 hlis kiag ces daj kiag. Tab tsom nyuj tsom twm los tsev ces tab tsom nyuj tsom twm xwb. Ua yam twg ces laib tsom yam ntawd nkaus xwb cov phooj ywg. Nej los ua lub siab ntev ntev, tsis saib los ntshe tau muab tso rau tod tom TV li. Cov no ces kuv muab cab mus tso nrog nyuj nyob pem roob, kom nyuj tau luag. Cov niag me es no ua li noj ntses heev tshaj nyuj li. Tsam no cov niag me es no los coob luaj li lawm. Ob niag plaub niag, ob plaub rau xya tus niag nkaus lawm. Me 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 me. Me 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 me. Nej tsis yeej me es cas nej tsis mus noj ntses, nej cia me es muab noj tas na. Seb mus me pam thawj tus no. Xya niag tus tag plaub niag. Zoo tuaj pauj yam cov me, cov me nws tsis yog noob, kuv tsis yog noob loj, noob me. Me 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 me. Los xyov yog me es yeej luaj no xwb. Ntshe me es yeej luaj no xwb. Nyuj nej puas tau pom dua cov neeg zoo no nrog nej nyob ib zaug li as? Saib nyuj li no xwb nyuj nej txhob khiav lawm. Peb rov qab pem tsev. Pab me es los nrog nej nyob no kom nej tau luag. Leej twg pab niag li. Nyuj, tsam no mam dhia tag nrho pa lug los txog tim nej na. Dhia puag saum roob los, twm ces ntshe twm tsis los yog. Twm tseem no zaub los txog tim no. Pov ntsev rau qhov no rov qab los noj ntsev no dua. Nyob saum me es coob me es muab noj tas. Cov koob no dawb dawb tas zog, tham mab xaj ntsuab los nkaus ci dawb nws li. ຊິຊົງໂກເດທຳມະຊາດເດ. Ces tau yuav dua ib lub koob los yees xwb, koob no ntev los dhau ces tau muaj peb plaub xyoos no. Tej no ces kuv tuaj pem teb zaub nyuj no. Teb zaub nyuj ntawm tshav nyuj sib nraus. Tag teb zaub nyuj no ces muab xauj rau lawv dej. Muab xauj rau lawv dej, lawv dej tag thaj nyuag no lawm, tshuav peb nyuag tsob nram hav nram xwb. Thaj puag pem no ces lawv kuj de tag ib nrab lawm, tshuav ib nrab. Lawv de kiag puag thaum lub xyoo lub tsawg hli yuav luag noj peb caug ntawd los na. Yuav luag noj peb caug ntawd los ces de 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 tas tsam no tag no xwb. Kuv cog leb ntau kawg na thaj pem no, thiab cog tuab tuab ces de tsis qig na. Tshuav tib co zaub nyuj no nws thiaj li tsis tau daj xwb, txhua cov ces daj tag li. Sab no los tsis tau luaj li thiab, ntshe kav liam tsis luaj li lauj sab no. Kuv xav tias kuv muab xov ne, tab sis xov puas laib. Xov pem lub ntsaws hav cov hav ntoo pem los rau tsob ntoo hauv no, qhov no los rau nrad, kab tias li ntawm ob tawm ntau na, ob tawm ntau xov pos na, los yog ze peb tawm kiag. Ces sab no ces ntshe tau tso nyuj no yom, tso me nyuam nyuj, tso nyuj, cov nyuj maum nyuj qus qus na, los noj sab no saum roob saum nco no. Tab ces xov puas laib. Phab no ces ntshe cia de na. Ces cia de os, cov tauj pem cia de rau caij ntuj qhua. Ho yuav muab sab tim os lub nyuam pob roob sab tid los rau lub hav ntawm qaum nkuaj nyuj no, ntshe tau muab ua tshuaj tua, cog cov tauj, cog cov tauj kab tsib no na yom, cov no na, thiaj li pub caij ntuj nag na. Ho tseg phab no, lawm tom qab nkuaj nyuj tom no me ntsis tseb nyaum, nws muaj nyaum no ces tu cov nyaum no de pub nyuj. Cov phooj ywg coj sawv daws los xauj teb xauj nyuj li no xwb. Es tej zaum tag kis sawv ntxov los ib chim yuav tsaus ntuj no yuav rov qab mus, rov qab mus nram laj khaib dua na, rov qab mus ua zog dua. Peb ces peb los poj npav xwb ces yuav rov qab mus nrhiav hauj lwm ua thiaj li nyiag txom nyem ces caum lawv ua zog rau thiaj li me ntsis nyiaj coj rau poj niam me nyuam siv kawm ntawv tej na. Vam thiab cia siab tias tsoom phooj ywg tsoom niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus yuav koom thiab caum caum kuv thiab na. Los xuv no ces tsis ntsib poj niam, poj niam pais pem roob ces tsis ntsib li na. Peb mam sib ntsib dua.